Blegedes. Ah, wis lah, daripada bablas hilang ya, mending tak tarik mamake. Ya, gitu aja lemah lo. Masa ngelawan janda miskin melarat kalah. Lawan, minta ganti yang baru. Nyunatin punya duit, masa beli handphone nggak bisa? Astagfirullahaladzim, Pok Jenap. Ngapain sih lagian bawa banteng bertanduk kemari? Apa? Seenaknya lo bilang gua banteng. Lo gua sumpahin ketiban ban kontainer. Waduh. Waduh. Eh! Waduh. Awas bahaya makin mendekat. Aduh, balikin HP gue. Balikin gak? Anak nakal jangan ganggu. Siapa tuh yang bilang gue anak nakal? Kalau begitu, anak gembul. Adul, lu ya yang bilang gue anak gembul, anak gembul. Kak, Adul suaranya nggak gitu, Mot. Terus siapa kalau bukan lu? Kabur, Adul, kabur. Adul, jangan lari lu. Belok mana nih? Turn left, turn left. Aduh, gak ngerti bahasa Inggris. Pakai bahasa Indonesia aja dong. Belok kiri, belok kiri. Jangan lari lo. Aduh, HP gue balikin. Aduh, capek nih. Gunakan kamera, gunakan kamera. Aduh, kok gue nggak bisa gerak? Dadah Timot, selamat di patung. Kayu lele. Apa lagi? Apa? Mau apa lagi yang mau dijual? Lipstick, bedak, apa? Ah, tuh kok nyeluk tolong. Ngadepi Pok Fatimah kayak kue blegedes. Kan handphonenya Cimot rusak. Minta ganti rugi kayak kue. Ya, tulungi. Gogah! Ngapain gua ketemu dia, ntar gua ketepa virus miskin. Ngadepi mbok kayu Fatimah kue, kur mbok kayu lele tok. Sing liyane, ora bisa ngadepi kok. Ah, gogah, lu aja sendiri sana. Mbok kayu nek, kayak be, ke ya. Nek Fatimah bisa bayar handphone ya, duitnya paro-paro. Nek ora gratisan lah lipstick Blackpink kayak kue warna apa bae lah kayak kue. Ya. Nah, kalau begitu gue setuju. Kagak usah pakai lipstick Blackpink, mentahnya aja. Ya wis, setuju ya? Ya, deal. Ya deal. Nyok, kita satronin dia sekarang. Ya, bener. Sik, belum tahu gue dia udah seorang keras kepala. Emak mau kemana sih? Bukannya jagain Ipe, Ipe kan baru sembuh sakit. Bubur sumsum rasanya legit. Assalamualaikum Po Fatimah yang cantiknya selangit. Waalaikumsalam. Aduh, duh, Po, Po Udeng, gak usah nyapu lagi, Po. Lah, emang kenapa? Mendingan Empok nyapu masa lalu Empok, ya nggak? Biar kita bisa menata ke depan bersama saya. Mules dengernya. Aja lu. Waduh. Wow, natural. Welcome to my burah. Sarung, sarung. Baju koko. Sarung, baju koko. Ya Allah, sarung sama koko buat si Adul. Mudah-mudahan aja murah. Bang, bang. Ini bang. Iya, koko. Sarung teh. Baju koko. Yuk, sayang anak, sayang bapak. Kang. Asal tahu aja. Itu ngomong-ngomong sarungnya berapa duit sama orangnya? Loh, akang, mana bercanda wae. Yang buat anak kecil lah deh. Oh, ayah. Ayang, Berapaan? 35.000 sarungnya. Kokonya? 20. Kalau sarung sama kokonya 50.000 aja boleh gak? Itu naon-naon deh. Yang beli deh gak rilis. Modus. Ya udah bentar ya, ayo ambil duit. Aduh, yang nyuruh-nyuruh. Bang, sarung yang dipakainya dijual nggak? Sarungnya dijual, bisa welcome to the jungle. Bang, ya Allah, makasih banyak ya Bang. Mudah-mudahan laris. Yuk. Makasih teh. Ya, makasih ya. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Lihat lagu-laguannya si Fatme tuh. Katanya kagak geblek duit, tapi dia ngeborong koko ame sarung. Pret, blegedes. Kue Adul lagi sunat bekayune, berarti bener keberitane. Berarti akeh duitnya bekayune. Lah, handphone Cimot ora diganti kepriben bekayu. Apa? Adul mau disunat? Iya. Yang bener loh. Iya. Yuk, yuk, kita ke sono yuk. Eh, Fatme! Natural. Heh, apa bener lu mau nyunatin si Adul? Banyak duit dong. Kok ganti handphonenya Cimot kagak bisa? Bentar ya, Po. Ayah ambil handphonenya. Palingan juga handphone-handphonean yang di abang-abang yang plastik. Titut, titut, titut. Tuker dong handphonenya Cimot. Oh, bong ngasal lah. Goblek aja. Po Jenap, ini handphonenya. Kalau misalnya mau ganti, ayah nggak mau ganti karena emang si Adul kagak salah. Tapi kalau mau diperbaikin, insya Allah ya perbaikin. Ih, jangan mau. Lu beliin handphone si Cimot, handphone baru. Kenapa dia gantinya second, pakai di servis? Jangan mau. Po, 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 sabar ngapa po, sabar po. Ya Allah, jangan sering ngegas. Baik-baik remnya belum. Laki-laki kagak usah ikut campur. Ini urusan janda karir. Kalau gitu kita kudu pakai konde dong. Ya udah, Po Jenap, ini handphonenya ayah taruh sini ya. Kalau misalnya hilang, ayah nggak mau tahu lagi karena ayah udah serahin. Pret, blegedes. Ah, wis lah daripada bablas hilang ya, mending tak tarik mamake. Ya, gitu aja lemah lo. Masa ngelawan janda miskin melarat kalah. Lawan, minta ganti yang baru. Nyunatin punya duit, masa beli handphone nggak bisa? Astagfirullahaladzim, Po Jenap, ngapain sih lagian bawa banteng bertanduk kemari? Apa? Seenaknya lo bilang gua banteng. Lo gua sumpahin ketiban ban kontainer. Waduh. Waduh. Waduh, wah, ketulah. Makan tuh omongan. Gergaji mesin. Gergaji mesin. Aduh. Ayang bebek. Ayang bebek. Ya Allah. Makanya jangan suka nyumpain orang. Bye-bye. Alhamdulillah. Terima kasih deh ya. Ade nganterin saya tepat waktu. Seperti yang saya janjikan, nih saya ada hadiah buat Ade. Alhamdulillah. Makasih banyak ya Pak. Sama-sama saya buat terima kasih sama Ade. Iya Pak. Nah, oke deh. Iya Pak. Yuk. Alhamdulillah rezekinya Adul. Adul bisa disunat. Tolong kabarin di PMR ya. Entong? Si Adul mau disunat. Kira-kira Ipe mau kasih kado apaan ya buat si Adul? Ipe kasih itu aja deh.